Chwng tini Bisramganj division ni kaisa branch chwng oro Chikonsora village committee o chini corona virus ni bisingtwi kwbangma birman nangjak chini takhuk bukhusong samung manjaya jorao tei boni karwi bongno chwng chubana bagwi o amchaini village committee ni, Chikonsora village committee ni kormochari rok, TNA rok bongno chubana bagwi chwng tini yak pholoka je mansak tini chwng bagnani phaijamani, chwng tao bagwi tonglaio, ta bagnai. Obo hai chini o village committee o tabuk jora chwng je list mamani 100 jon family no chwng tini distribute khainai mairung tai sabon. Hwnkhe chwng phainai salo bo chwng nainai teibo tabuk se first round o chwng obo hai khe chaitugwi tonglaio rwna bagwi. Chwng joto khak baksa khe jotono tini chini village committee Chikonsorani twma employee, twma unemployed chwng jotono khak baksa khe tini o masa ma nwngya wng tongmani, birman nangwi tongmani chwng boni bagwi chwng corona against ni bisingtwi chwng chubana bagwi chwng chaitok laijak. Aswkno.